Раз, два, три, четыре. Музыкальнай салайааччы Светлана Афанасьевна уһуйааччы быһыытынан үлэлээбитэ түөрт тахса сыл буолбут. Кини оҕолорго ырыа айар дьоҕура эдэр сааһыттан арыллан, күн бүгүн норуокка биллэр оҕолорго аналлаах үгүс ырыа ааптара. Билигин Светлана Афанасьевна Дьокуускайдааҕы Кэскил уһуйааҥҥа сахалыы бөлөхтөрү ырыаҕа дьарыктыыр. Онтон ааспыт өрөбүллэргэ бу уһуйааҥҥа икки оҕото сылдьар. Романовтар дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөһөр сыаллаах оҕолорго улахан ырыа түһүлгэтин көҕүлээн тэрийдэ. Оҕо ырыатын суруйарын быһыытынан хайдах эрэ ити автордар оҥороллорун үтүктэммин диэххэ дуу эмиэ авторскай күрэх ыытарга былааннанным ону ыраахтан Бүлүүттэн Ньурбаттан айаннаан кэлэргэ ыарахан ол иһин заочнай оҕордум ону уһуллан баран видеотын манна ыытаннар тустаах дьүүллүүр сүбэ көрөн холобура уопсайа 121 үлэ киирдэ мин ырыаларбынан 23 улуустан уонна бу Дьокуускай куораттан куорат таһыттан инньэ гынан 420-тэн тахха оҕо кыттыыны ылла. Светлана Афанасьевна бэйэтэ этэринэн, киниэхэ ырыа айар иэйиитэ кырачааннары кытта алтыһарыттан уһуктар эбит. Хайдах-туох туһунан ырыаны ыллыахтарын баҕаралларын оҕолор барахсаттар бэйэлэрэ ыйан-кэрдэн биэрэллэрин кэриэтэ диир. Миэхэ тиэмэ этэн биэрэллэр. Холобура, бүгүн айаннаан иһэммин светофорга күөх уоту умайбытыгар дьэ бардыбыт иҥинди. Ол иһин светофор диэн ырыа төрөөн тахыбыта холобура. Бэйэм оҕом кыра сылдьан хостон саһыл саҕалаах тахсан кэлбитэ улааттахпына маны биэриэм биэрэҕин дуо диэн оччо ол дьахаһын улаатабын диэн ырыам тахыбыта. Итинник оҕолор миэхэ бэйэлэрэ этэн биэрэллэр. Саха народнай суруйааччыта Петр Тобуруокап Күнү кытта оонньуубун диэн хоһоонугар Светлана Афанасьевна мелодия айан ырыа оҥорбут. Ырыа мелодията тута дьон сүрэҕин ортотунан киирэн норуокка киэҥник тарҕаммыт. Оччолорго Светлана Афанасьевна Петр Тобуруокаптан бэйэтиттэн хайҕабылы уонна махталы ылан турардаах. Кини ол үтүө түгэни үлэм биир үрдүк сыанабылынан ааттыыбын диир. Онтон бу ырыаны бары билэрбит курдук күн бүгүҥҥэ диэри оҕолор уостан түһэрбэккэ олус сөбүлээн ыллылар. Ырыа айааччы олоҕун устатын тухары үлэлээбит үлэтин түмүгүнэн маннык санааҕа кэлбит. Ол курдук оҕоҕо чэпчэки бэйэтигэр өйдөнөр ырыаны суруйар сөптөөх. Маны тэҥэ ырыа иитэр күүһэ оҕоҕо сүрдээх дьайыылаах. Онон оҕо төрөппүтүн, маны тэҥэ иитээччитин кытта ыллыыра олус наадалаах эбит. Икки уһуйааҥҥа икки оҕото сылдьар Романовтар дьиэ кэргэттэригэр олохторугар кыһалҕалаах кэм буолбутугар көмөлөһөр эбит. Чахчы ырыа оҕону иитиигэ көмөлөһөр дьикти күүс буоллаҕа. Онтон оҕолор хоһоон хонуулаах, ырыа ыллыктаах тэрээһиннэрэ Романовтар дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөөх буоллун, олохторун чэпчэттин, санааларын сырдаттын. Аня Васильева, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай.